wénten anak sané mawasta Ketut. Ketut makarya ring kantor bupati. Yadiastun ia anak sugih, ia nénten angkuh. Ia bares pisan tekén anak lianan. Nanging wénten pisagan I Ketuté sané mawasta Gusti Ayu. Gusti Ayu makarya ring Dinas Kebersihan. Malénan pisan parilaksana Gusti Ayu tekén I Ketuté. Gusti Ayu anaké sugih tiwas, angkuh, lan dueg muluk-muluk. Sedek dina anu nuju rahina Galungan, Gusti Ayu nyelang kebaya lan wastra ring umah I Ketuté. Om Swastiastu, Tut. Eh, Gusti Ayu, wénten punapi? Niki, niki, niki. Niki, niki, niki. Wih, luung sajan umahné Ketut, Bu. Dan juga bakal ngelah umah cara kéné, nah. Wah. Yén dados njenengan tiang, wénten punapi Gusti Ayu mriki? Kan kéné, Tut. Tiang kan bénjang kan Galungan. Tiang dueg san nganggo baju lan wastra anyar. Tapi to pipis tiang sing ngelah nganggo meli. Nah, tetujoné tiang mai, tiang nagih nyilih wastra lan kebaya Ketuté. Dadi apa sing, Tut? Oh, kénten, dados-dados kémanten. Nanging ingetin pesan yén ngwaliang baju lan kebaya punika. Suksma, Tut. Raris. Nggih, nggih, rarisan niki. Niki, niki, pilih-pilih kémanten. Nah, nih. Né dadi silih, Tut. Dadi, ambil kémanten. Mih, ayo apa ngambil Ketut, Bu? Dadi silih, Tut. Mih, tuh, mé, luung san salah tinjek né, Bu. Nah, nggih, Bu, yang nyilih, Bu. Dadi, Tut, silih, Tut. Nggih, nggih, dados ambil-ambil manten, kekalih dados, nanging ingetin pesan nggih, ngwaliang pangangge tiangé. Oh, nggih, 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 nggih. Duh, gén asané bayang si Ketut téh. Ketut kan pasti bangun. Om Swastiastu, Tut. Nggih, Gusti Ayu, Om Swastiastu, niki, ngiring, ngiring. Oh, nggih, nggih. Kéné, Tut, bang yang nyilih pis 1.500.000 kan. Mani uliang aja. Penting né. Kawé cicilan. Bang aja. Ampura nggih Gusti Ayu, tiang nénten mrasidayang nyelang Gusti Ayu jinah, tiang nggih masih nénten madué jinah. Oh, aé sombong sing aé dadi jelema nah. Ri, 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 Ri. Nah, engkén awakné? Mai, mai, macelep malu. Tuh, tuh, awang ikut bagian rumah. Tuh, tuh, jangan kosong motor gedé apa? Nah, orangné jani awak cerita. Kan kéné, oh, nagih ini pes tek yo. Kata sing bangun ilih kén yo, isi dekik peraraga. Peraraga mamunyi benah-benah. Cek, dikejek sapa saraga kita, lo? Pokokné, raga harus balas dendam ya, yo. Itu, Bu. Carané raga sing nawang. Oh iya, nawang carané. Cetik gén nasné. Nyak awak. Ajak itu ke bagian nomor satu. Sing ini, Bu. Sing ini. Untung ke sing ini, teman-teman cara kita, patutnya bahaya belajar cara kita ya, Bit. Nah, yang begitu langsung itu. Ya, wah, bunyi, nah. Nah, tenang, kan yang biasa, bunyi. Wah, apa tuh, ya? Nggak tahu, ya, lagi ini sama yang makan mana. Nah, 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 nah. Nah, maksudnya ini. Ri, ini apa nih? Ini rasanya nih kamu. Tinggal jak balian mati nah suara. Balian kan sakti. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Itu, gitu jenengnya. Tinggal nih, bos, wak, ketemu munyi. Wéh, ragané jak dua mai. Mai. Nak ujang nih mai. Apa kelalih mai? Mai macelep. Nak ujang awak ajak dua mai, apa kelalih mai? Niki timpal tiang jagi. Nah, kén fotoné. Niki, niki jero balian. Mih, sing ada foto lénan, foto apa nih? Jero balian kemanten tiang berdua ya. Nah, nah, yén begitu sengkan, Bo. Ini Ratu Betara. Nah, jangan kedé. Betul, kan masih nawang. Biasa tuh. Nih, apa wadahé? Jang di tanah umahné. Tapi yén bakar kina kéné, awakné kal kenén bas. Udah siap awaké kéto. Ampun, ampun, jero balian, ampun, ampun. Asing sih kéto. Jero balian. Sing, sing, sing kéto, perang sing niki, niki. Sing perang niki, bakto, bakto. Bakto, ampun. Usah pamit dulu, usah pamit. Jero balian. Duh, gelah awak sakit, Pok. Ih, apa to nah? Gelah awak sakit makejang katepuk. Sirep nah. Ih, apa nah? Bah, buang né gén jani nang awak raga di petengné sakit. Jani katangkil ka griya dek kanakon sak. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wénten napi nih? Niki tiang wénten benda nak koréh. Nami tiang nénten benda napi niki? Niki Ida Hyang Suryanang, Ratu. Oh, amun kéto mangkin dumun Ida Hyang kari masiram. Engkén né, kal génang kopi apa téh? Ténten malih, ampun. Oh, nggih, nggih, negak, negak malu. Mriki, mriki, Ning. Oh, nika Ida Nanang sampun rauh. Om Swastiastu. Swastiastu. Niki tiang wénten benda, nanging tiang nénten uning niki benda napi. Ida Hyang Suryaning Oh, né madan pacetikan kaliangan, sané ngranayang idup iraga kasengsara. Dija cening makad botolané né? Tiang nyingakin benda niki ring pekarangan umah tiangé. Oh, bukat bé tawang ning maluan, yén né depin bisa benyah idup awaké. Nanging yén bé ning nawang botol né maluan, lantas belahan nah, anak sané ngenahang pacetikan ento lakar ngeni imbasné ning, cara limané barak-barak, awakné makejang sakit, lan sané lénan. Aduh, napi sané patut kalaksanayang tiang mangkin, Agung? Apang tiang nawang, sapasira sané ngejang botol ring pekarangan tiangé. Istri, Istri, nang jemakin sap buku penuntun Weda, ajak pulpén di luar meja. Inggih, Agung. Niki, Agung. Ning, benyep kayang suud teka uli dini, binerang nénénang pang telu, tengen ka iwa. Lantas belahang lan entungang ka tebadé. Suksma ping banget, Atu. Tiang mesti pamit, nggih. Nah. Aduh. Bagus. Ih, tapi kéné awaké. Ih, apa ja pelih tiang ya, nah? Eh, apa wadah? Eh, apa wadah? Jang di tanah umah. Jang di tanah umah. Tapi yén bakat, tapi yén bakat. Awak ini, awak ini. Siap awak gitu. Siap awak gitu. Aja. Botol ento pasti bebelah mungkin ya. Aduh, ini. Ya, aduh. Nah, kemudian orang ya, ya. Aku harus bertanggung jawab ini. Ini pesan. Tut! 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 Om Swastiastu. Ih, ada seni raga nungsi barak-barak, engké né celep-celep. Linggih, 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 linggih. Wénten punapi, Gusti Ayu? Niki tiang jagi nunas sinampura. Ih, sinampura kenapi niki? Sebenarnya tiang ané ngejang botol ento. Apa? Ampurayang tiang, Ketut, ampurayang tiang. Sujatiné, yén Gusti Ayu nénten timpal tiang, tiang nénten mresidayang ngampurayang kaicalan Gusti Ayué. Nanging Gusti Ayu timpal lan pisagan tiang, tiang mresidayang ngampurayang ento. Nanging ingetang pesan yén sampunang malih nglaksanayang